cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram ɛmɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran nir malä kɛ nhiam kɛ banɛ lɛr in kɔn go̱r kɔn ɛ dee kɔn kɛ liŋ banɛ kɛ kulɛ liŋ. Dee mal dee rɛ wä kä yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruaacni kä Nuer Online TV kɛ gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ mi ca tha̱a̱ny ɛn ɣöö tëëkɛ tiaarɛ nhiali mi ca tok kɛ läni kiɛ International Airport mi ca tok kɛ läni. Banɛ cu wä rɛy ruac ɛn da̱a̱n go̱r kɔn ɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak bäkɛ ni diaal kɔ̱kiɛn ti kɛn channel mɛ kɛn kɛn ɛ jek. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat inɛnɛ. Ruac ɛn ca lat ca lat ɣöö tëëkɛ caar ri̱i̱th nhiali mi ca tok kɛ läni ɛn caar ɛmɔ bɛ run naŋ. Bɛ run da̱ŋ rɛw bɛ kɛ naŋ, bɛ kɛ naŋ, bɛ kulɛ thuɔ̱k. Kä run rɛw tɔ̱ mi cikɛ thuɔ̱k ba caar ɛmɔ ba yɛ cu tok kɛ mi nyuur ri̱i̱th nhiali thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ri̱i̱th nhiali mɛn latkɛ ca lat ni ɣöö latkɛ jɛ ala gua̱a̱th mi bi ri̱i̱th nhiali ɛ nyuur thi̱n. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɣöö ba la̱t kɛ la̱t mi ce̱tkɛ guäth ri̱i̱th nhiali tin te wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ti la ri̱i̱th nhiali ɛ nyuur thi̱n. Mi ca lat ɣöö ba jɛ la̱t ce̱tkɛ guäth ri̱i̱th nhiali tin te raar. Bɛ nyin raar bɛ kä cupikä kiɛ tiar ri̱i̱th nhiali tin kɔn tin la ŋɔaani la kɛn nyuur thi̱n kiɛ ri̱i̱th nhiali. Ɛn tiar ri̱i̱th nhial ɛmɔ cualɛ Akon International Airport rɛy wec kä South Sudan kä Gogrial West County kä Warrap State. Ca lat ɣöö ram ɛn jak gua̱a̱th ri̱i̱th nhiali nɔmɔ kä latkɛ ɛ kuäär kiɛ Vice President Abdelgai Akol kɛnɛ ciek Salva Kiir Mayardit mɛn cualkɛ Ayen Mayardit. Duŋni ɣöö ka̱n ram ɛn yor yio̱w tin la̱t kɛ International Airport kɛ jɛ kɛ tetdɛ ka̱n ciötdɛ ka̱n ɛ la̱t. Ca lat ɣöö ɛn tiar ri̱i̱th nhiali nɔmɔ kä Warrap bɛ leny ni tiar ri̱i̱th nhiali min di̱i̱t ɛn te kä Juba kɛ gɔɔy. Jɛn la̱t kɛ jɛ ce̱tkɛ airport ni tin te wi̱i̱ni tin ci cop ce̱tkɛ mɛn ti wi̱i̱ raar kiɛ wi̱i̱ tin kɔn tin ŋa̱ckɛ ni kɛn ɣöö ti kɛ kɛ airport ni ti gɔw. Nɛmɛ ca lat ɣöö ɛn tiar ri̱i̱th nhiali nɛmɛ bɛ yi̱k te kɛ run da̱ŋ rɛw bɛ kulɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛmɔni ca lat dɔ̱ni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ bi subscribe kiɛ bi go̱r ɣöö ji̱n bä bi nɛy tin kɔn tin go̱r li̱eŋ kɛ thok nɛn ti naath bi jɛ nyuak kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö dee kɛ thok Nuɛri dee kɛn na kuɛn kä dee kɛn cua liŋ bä kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram ɛmɛ nɛy.